Neli Bini Seven along arni kangsam birta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Niphai 21, 2025 arni volunteer Lokhimon adovan kimi kangpupon mesen pen sai kapachunpon. Duarbagori 26 MAC constituency kaparlo volunteer Teron arong Lokhimon adovan kimi kangpupon mesen pen sai kapachunpon. Sai kapachun adap 3 AM, dovan kimi kangpu 5:30 AM, Kuru Lokhimon karcho 8:30 AM, kachikimo asai angdeng pachunponlo. Kachikimo angdeng labangso asai Lokhimon aron ahokpet kekroi kachepadukpon pen akai akai kedam atum aphan hirjume chohangponlo. Labangso amei along isi dovan Langchari amei kethe keding, manpeng aluhi sarpo sarpi kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidunlo. Kalyan Ashram meiphu Sar Balaram Phangcho chetongdun pen jumisen jumisen Lokhimon adhorom kachepangthir nangji alam aron Lokhimon adhorom keplang alam thanpon. Volunteer Lokhimon adovan kimi kangpupon ahut lothui mate kitap kimi ta ingpupon. Lunjir kimi haihui sitame Lunsepi Basapi Terangpi alangli Sokphe Cine Productions kangpupon alamthe rat aphan thanmumponlo. Neli pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Lamthe kejai ponthek apot alangliphan sitame Arnam Lokhimon ahirjume pado nang. Si sodak thak lamthe arjupon thulo nang. Korte kechengsi pini atum ladak nelitum Lokhimon, volunteer Lokhimon Dewan kangpu along nangtum pherangke ahin pen apor nangkachipidun thek apot nelitum dak Lokhimon mate volunteer arat ahin pen nangtum susi susi ahin ta rong pajir. Nanglitum ladak nelitum pini Dewan Kimi Kimrang kangpu kecheng thek. Kethini bet nelitum nangtum pajir bipon. Lasi labangso nelitum arong mate la volunteer arong sopi Lokhimon adhorom kirim lake 1992 aningkan pen chenglo. Lasi pini nanglebom nanglebomsi, nangbom nangbomsi pini Dewan Kimrang aphuthak tame 2011 pen chengsi pining an bangso Kimrang aphuthak tame Kimrang patang ponsi pini. Te laso nangtum pini labangso Dewan nangtum kekim pini an nangtum kangpu ponlo ke dei. Tangte nangtum laso Dewan kekim ningkan ko-an pen kachesik thuji pini arni nangtum kangpu pon longlo, than pajir mi ponji ma? Nelitum kachesik penang pajir dinglo. Aphrang tame laso keklem kedam abidi kave ajok pen klim kimpo ahem phalang dak titi apadai dolo. Puvoiphit seme kipon thip patirpit ke bangke ningkan 2011 pensi nelitum chek. Tangte pini nangtum labangso keklem angbong pini arni angbong nangtum kopine akesung akeboi kechethek pon longso nangtum keklem kedam along pini sai pachun pon aphan along. Oh, laso klem angbong nelitum tikup temang ke thengta. Mesen pensi nelitum pu keduk kelak arat. Volunteer Lokhimon, Ningkan dolo pensi keme. Mane abang ke doni ke chipi, mane abang ke lason ke ajakong dodun sap sap ke chipi, lason ta dolo, tapi keduk kelak arat ta apor chen ke laso asai klem chipi laso aduan patang. Tangte mane labangso nangtum, labangso Lokhimon Dewan along mane ke nangkerapdun, aningkangsam pen nangkerapdun kethe keding atum nangtum labangso dana chipidun lapuson abang pu than thek pon long iman. Labangso along ahim kaprek do tema. Along pen la ilitum Lokhimon arat atum ta Diphu along pen la ilitum asap sap akerap longpon. Alangtum amen taram et ke thekthedetlo. Puvoiphit tame alangtum tame nelitum along asap sap sita akerap nangchipidun. Lapen ke dak angbong tame nelitum dak rong sitame komane abang jakong dum chot chot atum Lokhimon ahirjume aphan ajakong kipi pen alangtum ajakong do chichinisi asap sap akerap alangtum pen akerap longpon. Lapen bang akhei pen tame non amat. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonpikoklo, dome thakme, kurvangthu.